Е Мецхали Мухьмад. Укхаза из хиннай, как замковый комплекс дӀакъайла гӀап санна хиннай ер. ХӀанз ер бӀаргагураш, укхаза пхи-ялх гӀала я вӀашка йолаш. ТӀаккха укх тӀа боевой гӀала ягӀай укхаза. Ахан боевая башня, хӀанз цун фу даьд, лилта полностью Ӏотехай, ну, примерно моттиг укхаза я цун. ХӀанз оаха. По старый снимкаш йолаш я хьа. Снимкашка хьажарий, где-то хӀанз иштта укхаза ягӀаш. Из АСМ группаца из даьдар из. После проведения сканирования. Да, да, сканировать даь, из мича йола ховза, из флажок Ӏочуяхар цар цига. Да, ер хиннай закрытый комплекс, ер мишта я, хӀанз описывать он еча хана. Более ранее хӀанз описывать даьрий. БархӀ гӀала вӀашка йолаш хиннай жилой, хӀанз ерий, е ков. Ер двор Точиева яхаш да. И мишта хиннай юкъе ягӀай укх боевой гӀала. И вокруг закрытый хиннай, цхьа вход хиннай, вход дӀадаь хӀанз хьожаргда вай. Вот, боевой башня. Шиъ хиннай укхаза боевой. ТӀаккха лакха гӀалаш йолаш хиннаяц из. Из тхов болаш гӀалаш я. Четырёхскатный хиннаяц из, вешта къаьнара Ӏаьдала хиннай из гӀалаш. Плоская, да? Да, да, с плоской крышей. 16 и 18 метров хиннай высоту. Хьал ер цхьа гӀала отдельно, из дӀадехьа ер гӀала хиннай цигача. Вот в 43-м году из даьд из. Лилта еш, карательная операция. А гукъана, то есть югӀ яр. Я хӀанз мишта я, хӀанз укхаза ягӀай укхаза боевой гӀала. Да, къаьна схема я укхаза нарисовать даь. 32-м году. 29-м я. Укхаза ягӀай боевой гӀала. ТӀаккха ер мишта хиннай хӀанз, ер моттиг лоха Ӏочу хиннай ер. Из описывать я мишта я. Укхаза хьачувожа, единственный вход я, укхаза хьачувожа. Укхазара хьачувожа вход. Хьал да наӀ хӀама бӀаргагу. Цига. А, из хьачувожа вход хиннай, каменная лестница баьнна боагӀа да на второй этаж. И в эту башню кӀалха Ӏочудеш дий, из гӀалагӀаш хиннад, иштта кхера де. ХӀанз описывать, из зернохранилище укхаза юкъе хиннай аьнна. Иштта хьачувожа коа вход хиннай укхаза. Дехьа-сехьа ши пен болаш укхаза юкъе гӀолла да. И укхаза юкъе боевой ягӀай. Иштта лаьтта ба из хир массахана цига. ХӀа. Укхаза аз яхаш беса, кхера де лагӀаш хиннад лакха хьатӀадоалаш. На второй этаж долаш. ХӀа, укхаза Мартиросян, Шаблыкин яхаш хиннаб укхаза. Ӏеш тӀаккха цар зарисовка яьй укхаза. Укхаза хиннаб, хиннабий? Хиннаб. Ӏеш укхаза как административный центр санна хиннай ер. В те времена. И хьабехкача укхаза Ӏеш хиннаб дукха. Укхаза описывать яьй вход я, укх гӀала чу. И укхаза вход йоал аьнна, кӀала Ӏочудуза лагӀаш да аьнна. Хиннай укхаза. Укхаза фу даьд, полностью заложить даь третил. Икхтай Ӏочутехай полностью. Из бахьан хьайзай моттиг. Да, шоай доставлять де, хьаба гаьна ца хилча, да, чӀоагӀа лоархӀаш хиннад цар доккха хилча, кхы тӀой. ГӀала чӀоагӀа ма латт, тӀой доккха мел хул. Ну, къахьегаш хиннаб хьона дукха. Я ж к этому подвожу. ХӀа. ТӀаккха ер Ахьмад-хан. Цхьан хана тюрьма хинна моттиг яр. Набахти хиннай укх чу. А, башня, да? ХӀа, описывать ю из. Отец и дяда. Дядага хиннай уж, кандалаш тӀа хиннай цига. Баба жик парса я, из дежо. Заковать дежо. Уж хиннай тӀаккха кӀал котёл латт аьнна язъяьй цига. Да, цар кипток юхьеш. Да, моастагӀа саг тӀавери. Из хий ӀотӀадожа ма дий цига кипток ӀотӀадожа. Иштта хӀамаш хиннай укхаза вай Сибре Ӏодехийтача хана дӀаяхьа йиш яр. Хьа вход яр иштта Ӏочуйодача хана. Со двора Ӏочу, ара дий, укхун цхьаккха из яц. Хьачувожа яц вообще укх комплекса. Из цхьа вход мара. Ер, ер, да? Ер укхаза Байво-ГӀала, Байво-ГӀала юхе гӀолла, иштта Ӏочувар, хьажал да, из бӀаргагу. Ӏочуйодаш, подвал. Изнутри двора. ДӀачу хьачуйодаш хиннай гӀалаш. Ер хӀанз вай латтар гӀала, гӀала яхай укхаза. Ай, гӀала бӀаргагу. Основание. ТӀаккха укхаза эгӀа. Чурт бӀаргагу. Цун юхе. Ӏайри. Стенд латташ я? ХӀа, стенд ла. Цига из ягӀай. Циклопический из. Построение, да? Мавзолей ягӀай цига. Из описывать ю, чехка из описывать. Цхьа. Циклопический, вецик, учёте латтар циклопический. Ер полностью дӀаяьннай из. Ну, из хьаяхкача, может, корая мегар из цига. Цхьа иштта, цхьа тӀема хов саг дӀавелла, ваьлла ваьлла, хьо ву, из вувцача. Алха, да? ХӀа. Цига из яла тӀаккха пхи-ялх. Да, ажи. Элгасташ оал цох. Да, Ахьмад-Хан, вай. Да, юха тӀехьа вай дӀатӀадаьлари. Цхьа из цига. Да, боккхийча наха йоккха топ оалаш а, саг латташ оалаш а. ТӀошта хьаяь цхьа из цига цхьа хӀама, цхьа сага тара йолаш. Из заснять йий вай дар. Хьалхе хьажал. Вай хьога заснять яьнна из яри, гӀала яри. Хьалха пещера мо хьабӀаргагу, хьагӀар бӀаргагу хьалхе. Хьалхе вон самый. ХӀа, ухчун, да, каша хьалхе гӀолла дани, хӀа. Цига галгар бӀаргагу, цига шохкаш гӀалаш. Это те, кто скальные, да? Да, да, скальные. Из хьагӀар йолча йоал, вож кӀалха йоал. И цига аз фу заметить, тӀо Ӏобаьха моттиг я из. Там прям заметно, из лакхера. ХьачувоагӀа, иштта тархил санна, иштта моттиг я, кхоъ я, именно из хьагӀ йола моттиг я. Аха. Цун лакхахьа. Кхоъ-биъ наькъ ба цу бокъонца бердаш тохадаь. На скалах. И из кхера Ӏобаьха моттиг я из. Цига кхера Ӏобоаца, цига Ӏокхоачаш яьккхараш. Кхычахьара баьха бийхац, ну, скорее всего. Цигара баьхаб царца. Хозкомплекс хиннай юххьанца. Къаьнара снимкаш йолаш я укхун. Какого года? По-моему, 925 года, 29 года есть. Название что? Мецхал. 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 Мецхал, ха. За этим хребтом что есть? В той стороне Унгушти. Унгушти, я. Унгушти, я. А вот Гирахь яхаш моттиг я да цига тӀехьашка. Короче, цига уже шаьрих ара. ГӀалгӀай юрташ я-кх. ТӀехьашка. Да? И? Там склеп. Хьалха. А, вайгу всё. Пещера хьажал. Далца. Закрытый. Хьалха иштта хьаьша бӀаргагуш яц. Закрытый йолаш я из. Из даьхни из. Оцал. Хьаьха йолаш Ӏажагӏа цвет. Цу кхера тарраш хьаьха йолаш. Валвал ца вошани убежище. Йо, пещера, йо, всё, значит, всё. Йо. Из кхера баьха моттиг. Кхера. ТӀаккха тха укхаза маьлха кашамаш да укхаза. Шиъ полуподземный язъяьй укхаза. И укхаза дукха хила мег. Кхо из я. Кхо наземный я. Башен комплекс хиннай ер. Йоккха-м хиннай ер. ХӀаьта из полуподземный яхар я. Из цаӀ мара яц хӀанз йолга ховш. Ну, подземный я из цаӀ овкъал. ЦаӀ из йоагӀа из. ЦаӀ лаьтта дий. Да, такл баьлча, Ӏогалваьлча, да, ура дӀадехьаваьлча. А цхьа миссия йиц? Ӏурд да цига, да са, дӀачувалаш, саг дӀачувалашта. И дӀачуваьлча, дакъа тхо Ӏочухетта моттиг я цига. Ну, латташ да из? ХӀаа, латташ я. Из хӀанз тӀехьа хьагуш даьнна я-кх из. Гаьна долх я. Гаьна долх я. Укхаза маьлха каш дола укхаза лакхе шиъ. Ши каш. А? Хиннав да? Аз яьккха видео хӀама йиций Ӏочукхесса. Ич. Материал. Ер Ахьмадхан. Жилой гӀала хиннай ер, отдельный укхаза. МагӀа хьая. Обычно Витинаькъан гӀала аьле оал укхох. Мишта? Витинаькъан аьле. Я саг хиннав Вити яхаш. Са даь воша хиннав из. Даь веший воӀ. Йисай да. Ну, Точиев язъеш ба уж. Ер тӀой доккха да чӀоагӀа хӀана. Укх дехта тӀой дий. Хотя более поздний гӀала ер хьая. Купеческий, хӀана да мотташ? Ай, маьлха кашамаш да. Шакъе. Хьо да цига. Укхаза маьлха каш хиннадац ер. Ер тӀехьа хьадаь цӀа хиннадале, иштта из хиннай ер. А ер тӀехьа хьаяь постройка. ХӀанз дӀа иштта столб мо хьаяь из гой? Да, да. Из Элгац оал цох. Да. Шоай динага хьежжа цхьа из хиннай-кх цар оттадеш иштта. Шоай текъаш цхьана деш. Цхьа оберегаш мо хӀамаш хиннай-кх цар. Из хиннай из столб. Из чаккхе из описывать бу из, мичахьа багӀа иштта. Хьалба, да? ХӀаа. Ер тӀехьа хьатӀа, е цӀа хиннадале, цхьа хӀама хиннай из. Ер полностью Ӏочукхийттад. Ишкар. Так. Значит, хьалха киз тӀехкаш бӀаргагур. Дукха Ӏочукхийттад шо тӀехь. Дакъа А, цига, а, дӀадехьа да тха. Тхан ер дий? Икъе спирик ши тиваш хандар. Тхо би двух-трёх ма хиннадий еш. Тхов чӀоагӀа хургболаш я-кх из. Склонаш жи, дӀаерса. Так, тӀой доккха дахта, ханта укхаза дӀадохийтараш. Цудухьа устойчиво хиннай еш хьалха хьаераш иштта. Хьажаш хилча иштта боккхийра дӀабохуш хьайча. Дика латта кера валаш. ДӀадехьа дола цхьаькха мелхкаш. Из хьалхашкахьа Ӏохаьда-хаьда, вот-вот яз латта цхьа Ӏохаьда. Ӏодажа хир болаш. Ну, бӀаргагуш да, тӀехьа хьаде, из дерг. Ер ба из, вот цхьа. Как оберег йоах, иштта ховш хиннай-кх уж, ӀойоагӀаш хиннай еш. Чахкиев юцар, оза я аьнна, юцар Ӏо юрта тӀехьа я аьнна, мо яр. Ер я из юцар. Да, цхьацца хӀама ӀотӀайолаш хиннай цун лакхе. Цхьацца хӀама тӀаотташ. ТӀаккха тӀехьа хьаде хьаяьй, дӀахо бен бий. Кашамаш дац ер, ер мишта, да, дукха ер. Мишта долаш хиннад йоах. Да, де доацаш вайна саг хулий, да, на чужбине венна, хьацӀа ца волаш. Иштта, е тӀем тӀа ваха венна, фонд цо дӀаваьнна. Вар вий, цун хьамара долаш хиннад из. Шесть него долаш хиннад йоах е мо кашамаш. Журт юкъе догӀаш. Ер Ахьмад-хан, лакхера Ӏочухийттад, ер чу Ӏохаьдаб аьнна. ИгӀар бар бий. Кхаьннахьа йода из трещина. Из да, малейший землетрясение хилча тӀа Ӏоха. Ӏодажа дургда латт-кх из. Так, ер этаже на второй перекрытие. И третий ли. Да, трещина чу ай. Поверхность. Да, из точно сенна да яхаш хац иштта. Да, из да-кх из. Чурт. Цхьацца в честь чего-то долаш хиннад цар. Я имею в виду, а, цӀа хинна лийца хьашт хазис. Каш дац цар. А, ер поздней постройки уже, цо хьабайгу из складка. Ну, интересно. Монолитный или ача-оттадаь? Ача-оттадаь-кх. Укхаза цхьа монолит дац. Хеттар. Даже. Я чувствую, что заявки укхаза. Вид мешает. Просто реставрацию вот там. Субботники, да? Да, да. Да, да, да. ХӀанз. Ер. Е гӀалаш масхани хӀанз бӀаргагуш ши ва из, юхе йонда. ХӀанз укхаза из деш дях. АСМ группас. Аз просто наькъа Ӏадала гӀо да. Паспорт даьккхача, 16 жилой е, шиъ боевой е хиннай укхаза. Йохар. хана гӀалгӀашта юкъе чӀоагӀа лоархӀаш моттиг хиннай хьона. Масхал, Жарки, Балхан. Бишер нах бусалба хиннаб, медресе. Хиннай да, де, гӀаркх хиннай из. Из зӀамига остаткаш йиса яцна. ХӀа, доккха да чӀоагӀа. Ва захаш беза гаьнара ха дац ар тӀой. Доккха да, къа чӀоагӀа хьийгад гӀалашта. Дукха еза юхе хьац, из Ӏургаш дий. Гуржашка, вай Сибре Ӏадехьа, гуржашка мотт дӀаеннача хана, цар юхеш хиннай уж. Жеча дехкан шоай, доахан жеча дехкан. Дукха цар юхе еза основанеш. Особенно боевой башни дийца. Первый этаж, уж мишта хиннай цар ход. Первый почти на склоне, да? А еш мел доккха хир да, Ахьмад. Из дӀа бош. ХӀа. Из дӀа бош, 2 тонн, 3 тонн, как минимум, хургба хьона из. ХӀа, из дӀа йоал аз виц из. Система да тӀехьашка. Вайда дулх ери. ХӀа, узел. Ер шоай цхьа идол хиннай, фу хиннай хац, ну, лаьрхӀа тӀадехьа оттадеш. Из тӀой дий? ХӀа. Хьавашкала конструкци я из. Кхера цӀагӀа форма хьая. Бух баь цул тӀехьа, гуна иштта частями Ӏа бух баь. Заметный да цига бух баь из. Юха собрать баьб цар, даха тӀа баь. Сборный бой гуй хьона из. Иштта эт баь, дакъал дани дӀахоад баь иштта. Собрать баьб цар. ХӀа. Къа чӀоагӀа хьийгад цар. ХӀа. ДӀа хьаст ба йинис дӀа кӀалха баса. Ер маьлхкаш да. ТӀехкаш бӀаргагуш кӀезига. ТӀехкаш. ХӀа. Тхьовра лаьтта мотт кеди. Аз дӀапен би. Цу нийсса дакъа чухьара лаьтта. ТӀа елуха Ӏаяри. А, переговорка мишта? ХӀа. Ровно как. Нийсса яй. Нийсса яй. Чо нийсса яй? Я хьажал иштта. Ма йоккха стена я ер. Да, круговой иштта стенаш хиннад, от 8 до 10 метров. Даьла яздаьд укхаза каьхаташка хьалха. Укхаза хьаихачар. Круговой закрытый йолаш. А, дальше продолжаться ду. А. Дальше хоть йоккха хиннай. Да. Доккха тӀой бу цу, да, цу? Доккха тӀой да чу. Е эккхале, эккхале цхьа ераш. А? Эккхале цхьа ераш, иштта доккха тӀой долаш. Мича ю? Эгги кхале, кхале. Эгги кхале. Потому что они сверху камни забивают. Если как наши снизу пускали бы. Къа чӀоагӀа хьийгад хьо. А? Из доккха тӀой текхача, къа хьийгад чӀоагӀа. Хьийгад, хьийгад. Мича йолаш я? Цхьана укхаза Ахьмад-Хан циклопические постройки са вийцар мавзолей. Цхьа тӀемхо, цӀихеза тӀемхо хинна йоах цу чу Ӏовалар. Цхьана ухтягӀа из. Ер полуподземный из да. Малхара каш да ер. А цига бусалба кашамаш? ДӀахо да, бусалба кашамаш да. Эггара хьалха хӀанз даташ хьаьжча дӀабехкадаш. 1870, 80-й годах дӀабехкаб уж имлаж хӀанз.